Et ass ganz wichteg, datt mer eisen Entreprisen eng Stäip ginn. Wat ech awer wëll soen ass, ech mengen, datt et faktesch falsch ass, fir einfach ze soen, datt déi Präishausse do alleng vun der russescher Aggressioun hierkënnt. Dat ass definitiv och een Deel dervun, an zemools och d'Onsécherheet, déi dat matbruecht hunn. An dat gëtt natierlech an den Energie Präisser reflektéiert. Do ginn et awer nach 3 aner wichteg Facteuren. Dat eent ass d'Sanktioune géint Russland. Ech wëll och haut net soen, ob Sanktioune richteg oder falsch sinn, mee mir mussen eis bewosst sinn, wa mer Sanktioune maachen, datt déi natierlech och d'Präisser affektéieren. An duerfir ass et och wichteg ze wëssen, datt dat ee Facteur ass. An den zweete ganz, ganz grouse Facteur fir Energiehaussen, dat ass déi däitsch Energietransitioun, déi am Fong vu villen Experten ugesinn gëtt als éischter katastrophal, wéi dat se elo iergendeppes wierklech bewierkt. D'Energiepräisser an Däitschland, déi se sënn extreemst geklommen an dat huet natierlech och en Impact op eise Marché, op d'Produkter, déi mer kréien, mee och d'Energie, déi mer akafen. Duerfir, dat ass och ee ganz, ganz grouse Facteur, dee mat bei der Energiehausse matdréit. An dann hu mer och nach den drëtte Facteur, an dat ass halt d'Perturbatioun an de Liwwerketten. Mir hate elo joerzéngtelaang hate mer wierklech ganz sécher Liwwerketten duerch international Shipping Lanes, déi vun den Amerikaner kontrolléiert gi sinn, fir datt d'Sécherheet garantéiert ginn ass. An do ass halt de Problem, datt éischtens duerch d'Pandemie sinn do d'Liwwerketten deelweis zesummegebrach an dat huet och extrem op d'Präisser gedréckt. A mir wëssen och, datt den Iran konstant probéiert och halt déi Liwwerketten ze ënnerbriechen an och dat ass ee groussen Impact op d'Energiepräisser. Duerfir ass menger Meenung no Ze kuerz gegraff fir einfach ze soen, datt dat wéinst der russescher Aggressioun ass. Et ass Multifaktor. Mir musse wierklech do un all deenen eenzelnen Theme musse mer schaffen. A mir kënnen och Subsiden an Hëllefen, déi mer ginn, déi kënne mer net éiweg verlängeren. Mir mussen och un der u strukturelle Problemer schaffen. Merci. Merci, Här Weidig.